Arkanore no bhuliba, Rohingya zati. Arkanore no bhuliba, Rohingya zati. Arkan bine cánti gan no faiba. Dec, Arkan dec, añára dec. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 28 tarík Januari 2022, cukkurbar. RNN programor torfóttu tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar programor mouzu óilde, tuñí tuáñr ducmonoré bicí gour gorí nozor di soódde óile bicí sel lot faiba de tuáñr furana fuañijja ókkol, dustó ókkol. Onora Rohingya zati báiyain beggúne nizor nizor zindigir laifor mazé soó gour gorí aksoriyot lot faiba. Yián ekkán duniyar nizam, híanoré nizor somaji maholor mazé aitó nodibálla zodi soódde óile, one sirif ekkán kucíc goró, hómaha kamiyab óiba. Hían agor zomanar mazé manúic rastattú háñçi zaitó, kuttaye gák guailé kuttaré dola mariyaré cáñçaitó. Ehónor zomanar mazé maincé rastattú háñçibar cómot zodi kuttaye gák guaidde óile, duñri zaiyaré duanot ekkán biskut aní, yá noóile ekkán kuttalla hána aniyaré muúntu de, aste gorí. Kutta háiyaré nizam ói zagói, tuáñre ar hoóñitto nuaiyé, tuáñr rasta kúla ói zagói, tuñí monzilot foóñsi faribá. Agor zomanar mazé nizottú uggúa fattór lagitó ar kuñiroré gák guaiyé dé óile cáñça foittó, thaim ókkan zaitó goi, hóufot tákito. Mogor aásanor sáñte ehón maincé bodoillé dé, sirif yiánor torika yián. Ehón mazé 24 gónta biskutor bándi uggúa rakó, kutta gák guaiyé dé óile biskut ekkán di nizam mariyaró, zodi dola maró dé óile tuáñttú yó tokolif, híte yó cáñçat tákibo. Ehón aró hákikot soódde óile hámica kélar moidanor mazé uzor awaz soóiya ókkolé de dé, kélaiya ókkolé noó. Hétolla yá yó tuáñr hókkolla, tuáñr wotónor azadilla tuñí ducmon loi moidanot kélodde óile hómaha uzor dibo dé pablike, soóiya ókkolé. Tuñí zodi híkka diyan dódde óile tuñí moksódot foóñsi nofaribá. Zendilla kélar moidanor mazé kélaiya ókkolé uzor de dé hítararé diyan node, nizor moksódor uzu diyan. Tuáñr zindigir mazé tuñí kamiyab óibolla soódde óile tuñí honó ottór mazé nakamiyabir hotá nofúinno, nofoijjó. Yiáne tuáñre kamiyab honódin óito nodibó. Zodi forá forodde óile tuñí honnúa kamiyab óiye dé, yiánor fonnáre foró, híanor hotáre fúno, tuñí hómaha incálla eddin kamiyab óiba. Zuban to beggúnottú asé, mogor zubanor faida ubaiyé gorí fare, zibáye nizor zubanoré sóoli fare. Duniyait hár jahél maincóttu ekkán hósusi torika asé, zodi tuáñr loi honó ottót, honókkanot hórai nofaredde óile, tuáñr muúntu honó dolil noháçedde óile, tuáñr loi héddurar mazé hóijja bazá felaibó. Yián hósusi torika jahél ókkolor. Duniyar maincóttu ekkán adot asé dé, tuñí hodún sóihi bála ham ókkol goijjó, iínoré honódin yad norakíbo, mogor tuñí ekkán golot goijjó dé óile, yiánoré honó ottót foórai nofelaibó. Duniyar mazé maincólla beggúnottú aró dhoóñr golti uán, ziyán nizottú golti óiye dé hían nizottú ehsas noó, híattú aró dhoóñr golti nizor zindigir mazé arekkán ói nofaré. Tuñí hámica manúic ubároré bicí diyan diba, towajju diba, zibáye tuáñr kúcir mukálef, tuñí kúci óiye dé óile híba naras ói zagói. Hétolla duniyar mazé maincé zendilla báfe héndilla bone dé. Yián tuáñr nozoriya, tuáñr tokdir bonibó dé. Tuñí aijja yó zodi hámica gorí aiccó dé hían goródde óile, hámica ziyán goríyaré faiyó, aijja yó ódode gorí yían faiba dé. Cótor mazé 99 zon maincé ezzonor ham goré dé, ham goróiya manúic híin beggún taalim yafta, boro boro dhigiri ókkol loiyaré, mogor girós zibá asé híba loi forók uán dé, giróse hímmot goríyaré hamot tíyaiyé, 99 zon iíne sirif hímmottan háriyaré ubár sóori gorá foré, hétolla hímmot hoóde híanor age honíkka zai nofaré. Yá yó onorá añára nizor wotónor azadir, nizor hókkor hamor yó bicí issá héndilla. Duniyait manúic ubálla honíkka ziti nofaré, manúic ubá bicí hótora, salak buzóiya, zibáye foóila cúrut duniyar hotáre nizor hane fúne, ar motto dile buzé, ar motto zubane hoó, híballoi honó manúic nofaré. Yíanottú hodún hodún otometik adot ói zagói nizor zindigir mazé. Héçe kessú adot endilla ói zagói dé ziínor zoriya maincór muúntu hámica komzur hísafe maincé mehsús goré. Héçe bútore ekkán adot golti nogorí baade yó maf magon. Adot yiáne insánoré eddúrot tolat félai de dé, guñça nosóloré borbad di féle, nosólottú adot yían ai zagói, duniyar muúntu honó ijjot notáke. Hétolla onorá añára Ruáingga somajor bútore adot yián honó asé né sai, ziyánor zoriya añára eddúrot tolat foóñici goi, ziyántu ar uçíyo nofarir. Nosai nositi maincóre biccác goródde óile, hé biccác yíane tuáñre eddin endilla rastat aníyaré foóñsai dibou, ziyánor mazé tuñí cíkayot goríbolla foijjonto mouka nofaibá, kiyólla híyan nizor kosúri. Hétolla yíaiyó añára onora Ruáingga somajor bútore endilla hodún hálot añára nobuzí nosindi gorí félir, ziín zedin buzónot aiyé hédin siríf ekkán buzí faijjúm de ettór ken búl goillám, eén ken goillám, hén hoiyaré. Wokto ibá nuaití híin ki gorír, hone gorír, keéngorí gorír, haré loi gorír, iín beggúlun nizorgín nize zendilla zanir, héndilla somajor tamám manúic beggúlune yó zaner, mogor beggúlun mojbur de ehón dour duniyai siríf golot hoóare fosón bicí goré, golot hoóare fúne bicí, golotor uzu duniyai manúic bicí de étolla bóliyaré sóhi radde hákigotor honó dam nái. Yíanor zoriya yíanoré somajor bútore bodolibólla ekkán hál asé de, tuñí hámica hórafor fúañti hóraf tágo, mogor gomor fúañti tuñí hóraf noóiyo. Zendilla tuáñr hoorot dak bóijje de yíanoré hómoká sáf faní loi dúiyaré sáf gorá foribóu, zodi hosera faní loi dúiyo de óile aró hosera ói zaibógoi. Hétolla duniyait boni Adom insánoré bicí asór goré de hotáttu aró hotár leheja ar akhlakiyote bicí asór goré. Yíaiyó onora añára Ruáingga somajor bútore ze túnot tuáñttú ehsas óiye, Allaye tuáñre emtahán gorédde híyan, hé túnor mazé tuñí Allar hañsé ruju ói zogói, kúci ói zogói, Allaye tuáñre emtahán loibólla kabel banaiyé de híyan, kiyólla emtahán Allaye Allar hás bondattú lode, amottú lode noó. Hétolla onora añára tamám Ruáingga nosóli zati duniyar emtahánor mazé así, Allaye lodde emtahán yíanottú fas ói kamiyab óibar kucíc nizor nizor bútore. Funoiya tamám Ruáingga báibóinain beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.